Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi nastaghfiruh. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah summa alhamdulillah, kita rafa' syukur pada Allah Subhanahu wa taala yang masih lagi memberikan kesempatan waktu kepada kita untuk sama-sama menghirup udara dalam bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini. Kita ambil semangat, kita masih lagi berada dalam bulan Ramadan. Walaupun kita dah lihat sekeliling kita ada manusia yang sudah berubah. Dengan erti kata pada permulaan Ramadan yang lalu nampak mereka ini semangat, tetapi semakin Ramadan meninggalkan kita, semakin mereka ini kembali kepada tabiat asal. Walau bagaimanapun, walau apa pun yang berlaku, kita sama-sama yang mendengar ini, saya yakin tetapi pun yang mendengar, kita yakin dan percaya kita masih lagi berada dalam bulan Ramadan untuk kita manfaatkan sebaik mungkin agar Ramadan kali ini menjadi kekuatan kepada kita merubah bukan sekadar pakaian, bukan sekadar pertuturan, tapi merubah hati kita agar jadi lebih baik untuk berdamping dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada kita, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Dengan berzikir kepada Allah, hati menjadi tenang. Saya kira perbahasan zikir ini tak perlu untuk kita bahaskan panjang lebar, sebab pastinya kita mengetahui bulan Ramadan, bulan untuk kita mengawal lidah kita dan memperbanyakkan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Atau dengan erti kata, bila kita berzikir bukan hanya dilafazkan di mulut, sebab bila kita baca ayat tadi Allah sebutkan kepada kita, bukankah dengan berzikir hati akan menjadi tenang? Tetapi berapa ramai di kalangan kita yang masih lagi berzikir tapi hati tak tenang-tenang. Kenapa? Ini persoalannya. Why? Kenapa? Tapi saya yakin dan percaya ahli gerakan, ABIM, Wadah, PKPM yang sudah melazimi zikir maksurat dan sebagainya, kita jadi manusia yang tenang berhadapan dengan segala mehnah ujian kehidupan dunia. Tuan-tuan, saya nak sebut, bila Nabi SAW mengingatkan kepada kita dalam hadis yang menjadi motivasi kehidupan kita, Nabi sebut ajaban li amril mu'min. Nabi kata ajaibnya, sungguh pelik, sungguh ajaib kehidupan bagi manusia yang beriman, dan tak akan jadi pada yang lain kecuali pada mereka yang beriman. Kenapa? Nabi buat satu formula, dua formula kehidupan. Nabi kata bila diberikan nikmat, mereka ini bersyukur, dan ini baik bagi diri mereka, fakana khairan lah. Dan Nabi sebut seandainya mereka ini diuji, diberikan ujian, musibah, mereka bersabar, fakana khairan lah, dan itu juga baik bagi diri mereka. Syaratnya apa tadi ni? Keimanan. Dengan adanya iman, maka formula kehidupan yang nampak remeh, mudah tadi tapi memerlukan mujahadah, memang satu perjuangan untuk kita jadi manusia yang beriman, untuk kita melazimi zikir dalam hidup kita. Dan inilah tujuan kehidupan kita. Jelaskan matlamat kehidupan kita. Bila sebut zikir, bukan sekadar dilafazkan di lidah, tapi bagaimana untuk kita sama-sama menjiwai apa yang kita sebutkan, dan akhirnya berhasil ataupun menghasilkan di sudut tindak tanduk, perbuatan, percakapan, pertuturan, pergerakan, tindakan dalam kehidupan kita. Ini kesan zikir bagi manusia yang beriman. Tidak boleh mulut hanya melafazkan zikir tapi tindak tanduk menjadi jahil. Tak boleh. Seolah-olah kita kata mulutnya sering melafazkan zikir tapi perbuatannya tak seiring. Ini menyebabkan hati tidak akan tenang. Maka Ramadan ini melatih kita. Bukankah Ramadan membuatkan jadual kita dengan sangat cantik? Kita bangun di awal pagi, kita ada tahajudnya, kita ada baca Qurannya, kemudian kita solat subuh berjemaah. Ramadan jadual kita berubah. Ya, sebagaimana yang saya sebutkan tadi, tuan-tuan, Ramadan merubah jadual hidup kita, tetapi bukan sekadar merubah jadual hidup semata-mata. Kita nak Ramadan merubah hati kita agar lebih baik hubungan dengan Allah, agar lebih tenang hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah sebutkan kepada kita dalam ayat surah Az-Zariyat ayat 50, fafirru ilallah, berlari kepada Allah, bersegera kepada Allah. Apa maksud fafirru ilallah ni? Lari kepada Allah dengan arti kata dua maksud. Lari kepada Allah, lari daripada siksaan azab Allah. Jangan pergi kepada tempat yang Allah tak suka. Jangan mengungkapkan kalimah yang Allah tak suka. Jangan buat perbuatan yang Allah tak suka. Jangan. Sebab kita tahu lari daripada Allah bermaksud lari daripada azab Allah. Jangan buat perbuatan yang Allah tidak suka. Ataupun lari kepada Allah
bersegera mendapatkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pertemuan kita pada kali ini, kita nakkan supaya ada hasilnya, output, kesan daripada kita berpuasa ini menghasilkan kita manusia yang sering melafazkan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun tindak tanduk badan kita seiring dengan zikir yang diungkapkan. Sebab zikir sebagaimana yang saya sebut tadi ni, bukan sekadar dia hanya di mulut semata-mata. Imam Nawawi dalam kitabnya Al-Azkar menukilkan kepada kita, seandainya tidak sinkronis antara mulut dan tindakan, menyebabkan kita belum lagi ataupun belum benar-benar berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak cukup hanya zikir itu di mulut semata-mata. Itu mudah kita faham. Tak cukup kalau hanya sekadar mulut. Contoh yang mudah tuan-tuan, kita ambil contoh yang mudah. Kalau kita sentiasa melafazkan istighfar, istighfar lafaz yang bagus. Tetapi kalau hanya di mulut semata-mata, astaghfirullah, lambat lagi, astaghfirullah, dan pukul berapa ni, astaghfirullah, yang tidak ada connectionnya dengan hati kita untuk kita bertaubat kepada Allah, maka apa nilainya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Kita ambil semangat berada dalam bulan Ramadan ini, nak jadi manusia yang menggunakan nikmat pada ketaatan, nikmat lidah yang Allah Taala kurniakan kepada kita untuk kita melazimi zikir. Dan kita tahu bulan Ramadan ini bulan Quran. Bulan Ramadan ini bulan untuk memperhebatkan Quran. Bahkan kalau kita baca dalam kitab Madarijus Salikin, Ibn Qayyim menyebutkan kepada kita, nak meraih kasih sayang Allah diletakkan ada beberapa amalan, dan antara amalan yang utama adalah memperbanyakkan bacaan Al-Quran, memberikan hak pada Quran, memahami Al-Quran. Ini zikir kita, zikir harian kita. Pastikan tuan-tuan, ahli gerakan, ahli wadah, ABIM, PKPM, pastinya jangan lepaskan hari-hari dalam bulan Ramadan. Bahkan hari-hari selepas bulan Ramadan, jangan pernah tinggalkan Quran. Menjadi manual asas kehidupan kita. Quran, panduan yang kita pegang sampai bila-bila, untuk menenangkan hati kita, sebagai pemujuk kita, sebagai panduan dalam hidup kita, sebagai kita kata penghibur diri kita. Maka Quran, Ramadan mengajarkan kepada kita untuk membaca Quran. Maka 11 bulan yang berbaki kita baca Quran. Tuan-tuan, mungkin ingat lagi kata-kata almarhum guru kita, Ustaz Sidi Fadil menyebut, sejauh mana kita memberikan perhatian kepada Al-Quran, sejauh itulah Quran akan membentuk ataupun membekas kepada dalam diri kita. Allah Ta'ala. Saya ingat lagi kalam Murabi ini menyebutkan ketika itu, ketika dalam satu sesi usrah, disebutkan kepada kita sejauh mana hubungan kalian dengan Al-Quran, sebanyak mana hubungan kita dengan Al-Quran, sebanyak itulah kita akan terkesan dengan Al-Quran. Allahu Akbar. Ini menyebabkan zikir yang utama yang kita nak dalam hidup kita adalah melazimi zikir-zikir ni, melazimi Quran ini dalam hidup kita. Bahkan banyak lagi zikir-zikir yang lain. Tentang mungkin baca maksurat, mungkin baca Al-Azkar, mungkin baca Hisnul Muslim dan sebagainya. Terdapat pelbagai zikir-zikir yang ditinggalkan oleh Nabi SAW kepada kita. Tetapi pertemuan yang ringkas pada hari ini, saya nak kongsikan dengan tuan-tuan sekurang-kurangnya. Bagi kita yang mengamalkan zikir, yang mengamalkan maksurat, silakan. Jangan tinggalkan maksurat dalam hidup kita. Jangan pernah tinggalkan maksurat, jangan tinggalkan Al-Quran. Tetapi ada masih lagi, ada banyak zikir-zikir. Kalau kita baca Al-Azkar, maka kata ulama, tak sempat nak sibukkan diri kita dengan urusan orang lain. Sebab zikir yang ditinggalkan oleh Nabi SAW sangat banyak. Maka Ramadan lah mengajarkan kepada kita untuk mulut ini melafazkan zikir, hati ada connection dengan Allah, tindakan kita akan jadi baik. Sebab itu Nabi SAW menyebut dalam hadis, as-siyamul junnah, puasa itu perisai, puasa itu benteng. Fala yarfus wala yajhal. Jangan buat jangan mengungkapkan kalimah-kalimah cacian, kalimah kotor, makian dan sebagainya. Wala yajhal. Jangan buat perkara-perkara yang kita kata tindakan yang tak sepatutnya, tindakan yang jahil. Mulut jangan cakap benda kotor, badan anggota jangan buat perkara yang jahil. Dan Nabi sebut, yang Imam Nawawi letakkan hadis ini dalam bab zikir ketika orang berpuasa. Apa zikirnya kata Imam Nawawi? Bila orang buat jahat pada kita, diungkapkan kalimah inni saim, inni saim. Allah Akbar. Tuan-tuan, bukan mudah. Bukan mudah. Bila Nabi SAW mengajarkan kepada kita kalimah-kalimah yang ringan sebegitu, mudah sebegitu, tapi saat nak mempraktikkan dalam kehidupan kita, subhanallah, ia memerlukan asas yang awal saya sebut tadi apa? Bila kita beriman, fakana khairan lah. Bila ada iman ni, setiap ujian, setiap nikmat,
kita akan tanggapi dengan baik, sebab itu yang terbaik buat kita. Subhanallah. Ini kehidupan kita bagi manusia yang beriman. Kita nak letakkan hari ini tekad dan hasrat kita nak melazimi zikir bukan setakat dalam bulan Ramadan, tetapi berterusan pada bulan-bulan yang lain. Nak melazimi mulut ini untuk sentiasa mengungkapkan kebesaran Allah yang akhirnya kita tahu, tuan-tuan, disebutkan oleh para ulama beberapa kesan zikir dalam kehidupan kita. Kita mungkin tahu bukan setakat yang Quran sebutkan kepada kita dengan berzikir hati menjadi tenang. Bahkan banyak lagi kesan-kesan zikir dalam kehidupan kita. Kalau kita lihat, ulama meletakkan kepada kita dengan berzikir, kita nak menghindarkan diri kita ataupun nak menghalau, nak menjauhkan diri kita daripada syaitan. Allahu Akbar. Ini musuh kita. Musuh yang memang kita kata dah dijelaskan dalam Quran, dah dijadikan sebagai musuh yang kekal abadi kepada kita. Tak akan sewenang-wenangnya syaitan ini rasa lemah, syaitan ini berputus asa dengan diri kita. Semakin dekat hubungan kita dengan Allah, semakin dia asak kita. Dan kita yakin dan percaya Allah akan bersama dengan kita. Bagi manusia yang ikhlas kepada Allah, syaitan tak akan dapat mampu untuk menggugatkan keadaannya. Maka sama-sama kita ambil manfaat dengan banyak berzikir kepada Allah, disertakan ataupun diikat, kemas dengan keikhlasan, maka syaitan tak akan dapat mampu menggugat diri kita. Maka kita tahu kesan zikir tadi ni mampu untuk menghindarkan syaitan dalam kehidupan kita. Dan pastinya yang kedua, dengan kesan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala mendatangkan redha Allah. Tuan-tuan, apa guna kehidupan kita andai dihiasi dengan pelbagai nikmat-nikmat harta, nikmat keluarga, nikmat-nikmat jawatan, pangkat dan sebagainya, tetapi Allah tidak redha? Apa guna kehidupan ini andai Allah tidak redha? Cukuplah dengan apa yang kita ada ini ditambah dengan redha Allah, maka kita akan rasa cukup secukup-cukupnya. Tapi kalau kehidupan kita ini dilengkapi dengan pelbagai nikmat, dilengkapi dengan pelbagai kemudahan, fasiliti dan sebagainya, tapi kalau Allah tak redha, maka tidak akan ada gunanya kehidupan kita. Bahkan kita takut dan kita rasa malang sekali saat bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala nanti, pertemuan yang sangat-sangat mendukacitakan. Yang ketiga, dengan mengamalkan zikir dalam kehidupan kita, membuang sifat-sifat keresahan, kegelisahan kehidupan kita. Tuan-tuan, bukankah Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam Quran, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khawf." Allah akan uji kita dengan sedikit perasaan ketakutan, dengan takut kepada musuh, takut kepada keadaan, takut kepada situasi dan sebagainya, wal khawf wal ju', kelaparan dan sebagainya. Tapi di hujung ayat tersebut Allah menyebut wa basyiris sabirin, berita gembira untuk orang yang sabar. Siapa orang yang sabar? Mereka ini dapat melengkapi ataupun dapat menanggapi ujian-ujian ini dengan akhirnya melafazkan, mengeluarkan perkataan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, semuanya datang daripada Allah. Kepada Allah lah kita akan kembali. Maka dengan melazimi zikir untuk menenangkan hati, membuang kegelisahan-kegelisahan yang merundung diri kita. Tuan-tuan, kita baca dalam Quran, surah Ad-Duha mengajarkan kepada kita sebagai contoh. Surah Ad-Duha, bila Nabi SAW dalam keadaan keresahan, bila dalam keadaan diuji dan sebagainya, asbabun nuzul surah Ad-Duha menyebutkan kepada kita ketika Nabi SAW menanti-nanti jawapan daripada Allah, tetapi akhirnya bila tak datang jawapan tersebut 2-3 hari dan sebagainya, dalam riwayat menyebut akhirnya Nabi diasak oleh kaum musyrikin ketika itu. Diasak seolah-olah Nabi sudah ditinggalkan, diasak seolah-olah Nabi ini penipu, diasak seolah-olah Nabi ini memungkiri janji. Tetapi akhirnya datang surah Ad-Duha menenangkan Nabi. Wad-duha wal-laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah pujuk Nabi. Allah tak akan tinggalkan Nabi. Bahkan kita yang diuji ini, kita yakin dan percaya Allah tak janji hidup kita sentiasa senang, tapi Allah janji innallaha ma'as sabirin. Allah janji Allah akan bersama dengan kita bila kita bersabar. Jadi dengan mengamalkan zikir boleh menghilangkan kegelisahan. Bila menghilangkan kegelisahan, apa yang dicampakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Pastinya dengan kesan zikir tadi, hati akan menjadi tenang, hati akan menjadi gembira, hati akan menjadi lapang dengan keadaan-keadaan, walaupun dengan tidak menafikan sifat-sifat bagi manusiawi. Kadang-kadang kita sedih,
Kadang-kadang kita takut. Ini sifat-sifat manusia biasa, tuan-tuan, biasa. Tapi tak sampai berlebih-lebihan. Sebab itu kalau kita baca dalam karya-karya ulama sufi menyebut, jangan sedih terlampau-lampau, jangan gembira terlampau-lampau, sebab ini dunia ini sementara. Jangan sedih terlampau-lampau. Sebab tu yang semalam kita baca dalam kitab Syekh Al-Ghazali menyebutkan kepada kita dalam kitab Jadid Hayata, hari yang semalam yang telah jauh meninggalkan kita, hari esok yang masih lagi misteri untuk kita. Hari ini hari yang bermanfaat untuk kita. Jadi tak guna kalau terlampau sedih dengan hari semalam, terlampau-lampau, dan jangan terlampau-lampau gelisah dengan hari esok, sebab kita ada hari ini, hari untuk kita manfaatkan. Dan yang terakhir, konsen pada kali ini, bila kita melazimi zikir dalam kehidupan kita, yang akhirnya membuatkan kita untuk kita mengundang ataupun kita sebut nak menerangkan hati kita yang gelap, nak memberikan pencahayaan kepada diri kita, sebab ini penyuluh ataupun hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang banyak mengingati Allah, mereka yang banyak merasakan bahawa CCTV Allah memantau kita, maka hati akan diterangi untuk melaksanakan ketaatan. Ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan puan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, indah hidup ini bila kita rasa menyesal dengan dosa dan ditambah dengan tindakan untuk melakukan penambahbaikan selepas itu. Tidak cukup kita menangis dalam bulan Ramadan ini dengan menyesali dosa-dosa semata-mata tanpa melakukan apa-apa perubahan selepas itu. Jadi manusia yang hebat, kita menyesal dengan dosa kita, iaitu perlu, itu satu keperluan dalam hidup kita, menyesal dengan tindakan-tindakan yang tidak baik dalam hidup kita. Tetapi selepas itu, dengan menghasilkan satu penghasilan, kita merubah kehidupan kita daripada kejahilan kepada pencahayaan yang lebih baik, hubungan kita yang lebih baik. Ini kesan zikir dalam hidup kita. Jadilah manusia yang mengamalkan zikir, yang malamnya bertahajud, malamnya kita menangis di hadapan Allah, siangnya berpencak, bermasyarakat, menolong orang, membantu mereka yang susah, dengan keadaan kita bertenaga, dengan keadaan kita mengharapkan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahban fil lail wal Fursan fil nahar. Mereka ini menangis, merayu, merengek kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam hari, tetapi pada waktu siangnya giat untuk membantu manusia-manusia, mengeluarkan manusia-manusia daripada kesusahan, menghindarkan manusia-manusia daripada kejahilan, mengeluarkan manusia-manusia daripada ditindas dan sebagainya. Ini sifat kita manusia beriman, agar tidak hanya jadi manusia yang hanya mulut melafazkan zikir, tapi tindakan tidak seiring dengan mulut yang mengungkapkan. InsyaAllah, mudah-mudahan Ramadan memberikan kepada kita kekuatan untuk mengamalkan zikir. Mudah-mudahan Ramadan kali ini mampu memberikan kekuatan kepada kita untuk sentiasa berdamping dengan Allah Subhanahu wa taala. Saya ucapkan selamat meneruskan perjuangan untuk meneruskan kebaikan dalam bulan berpuasa ini. Selamat meneruskan amal bakti. Ayo sama-sama kita perhebatkan bacaan Al-Quran, gandakan bacaan Al-Quran, rapatkan hubungan kita dengan Al-Quran. Kita kempen diri kita, kempen ahli keluarga kita, kempen masyarakat kita, agar mereka sama-sama dapat menghayati Quran yang telah ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.